Long live! IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Tini 22 tarik June, party IPFT ni chini MCC salsani conference. Tei tini conference ni mul chini agenda ba kokthai chaplengmung bwthai wngkha. Chini dharabahik bhabe 2009 ni simi je party IPFT ekta dabi no twiwi no je andolon khai phaimani, abo chini somoi bwskango phai tongkha. Aboni bagwi chini prostuti ba chini alochona chwng tini khailainai, abo wngkha de 23rd August, Statehood Demand Day. Abono chwng protek bosor no Delhi o thango, andolon khaio, ba kono somoyo bibhinno karono Delhi yamani Tripura ha phano wngo. To tabuk chini 23rd August phaina nai tongkha, August ni bagwi chwng prostuti wngnai, abo chini tini pandani main koklam. Tei aboni loge tongnai tabukni rajnitik ni halok, orthat bortoman rajnitik poristiti, abono chwng bekha khailainai. Tei protiti division ni party ni report report chwng nagwi agami dino rajnitik bhabe jekono andolon ba jekono movement o chwng bahai khe yapri senai, chwng bahai khe hingnai, chwng bahai khe tongnai, chini bhobishyot chwng bahai khe tai tori thangnai, abo hai koklam chwng alochona wnglainai. Teibo aro tongnai chini tabuk je ADC government kaisa notification khai tongo je 113 ta sara ADC elaka ono kwtal ba tabuk ADC village khakna nai tongo, aborokno twiwi bo jagao bomo hai problem rok tong, bahai khe kaham kwrwi khe chwng tei chini ADC village no bari ri twlang mainai, ebong bahai khe chwng chini ADC no teisa kaham khe swnam mainai, abo matter rokno twibo alochona wngnai, specially chini omo hai no chini agenda tini mul koklam. Bwskango panchayat election no nai tongo, ah jaga IPFT contest khainai tei bo abo bo tamo uansukmung tong? Na, abo obossoi. Party IPFT thangnai Lok Sabha nirbachon o BJP, IPFT tei Tipra Motha chwng Delhi sorkar bai alochona mutabek o chwng thangnai o contest khailiya. Phiya ba hai chwng tei onno kuno nirbachon o protidwondita khaiya, abo kuno kok ya. Na panchayat wngthung, na ADC wngthung, na Bidhan Sabha wngthung, na jekono election chwng obviously contest khai. Aro bo alliance babe no contest khainai na single fight? Abo alochona ni bisingtwi wngnai. Abo single pho wngmao, alochona ni bisingtwi alliance pho wngwi mao. Abo bahai khe je Tripura hao chwng rajnitik babe chini Tripura hani Tiprasa rokni bhobishyot kaham khe twlang mainai, abo tini alochona ni mutabek no abo final siddhanto wngnai.